Tipasha amsa yo hinkino lama kaham ke shanamza ya kyasa kirani ko kasawo tuiman ya phirang budok kaham kari phirang ni shebman ya omohai juda juda kogro kasawo o jung jaloni bisingno jotoni slai nangmuni je jung asai khake mafani yagulo jung rungnogo thangi sirungo a rungnoksi jotoni slai hamyake hayake samong tangjakmuni kesa kirang nugjaka kesa kirang muni koke rungnok sramjakmuni 2010 te 2011 bisiwo phiaba BCC hai lai thangka tabukbo je rungnok sramjaka abo samong butang paisok riwi sramjayako rungnok fyongjarani to ulni kokse rungnok sramjakmuni mungsapono se complete yako hayake rungnok sanambui samong pairimayako omo haino mangpli kasai phaika hezamara ardi blok bai khobjak hezamara ayas ni andara khobjak kombok sora rungnogo nainadi chini mangplibo moba haike asuk BCC rombui samong khaijagui tongphano tabukbo asamong paisugyako tamni bagai phaimani 근데 어느 스쿨로 개다리 창고 제라랑고 자리고 눈팅 차고 hangkai o school bobrun simi changjakhana 2010 tangkhana cái tangphano abon sekangdang na tong multi sekuri khachung kur khai cái balong ma balok kha balok khana hangkai mo bo area khobjak mode ei hejamara kambuk chora ardi bolok hejamara ardi block SD school kambuk chora hangkai norongni saimamni tore tongbo engineer ni yaktei samong khlaijakhana o school tangmani tabuk phano paiya o school tangma kha gokam engineer tangphaya pro engineer ka bo phaiman pore bo gokam engineer debroma Gautam Deborma bo biyang ningkha school tangphanga bo khwani ning chalaya khwani ni saw na sungja jata bo jagan chaine ta chung ai namaka da kon hambai